заснули. Містер Канко маленький ще. Пришелець ще. Вертатися просто. Наступний припинок Ульман. Наступний припинок Ульман. Осторожно, сверни зажигается. Наступний припинок парк Дружби народів. Наступний припинок парк Дружби народів. Осторожно, сверни зачиняются. Уважаемые пассажиры, как последовать падение под час поездки в городском пассажирском транспорте, внимайте за борт.
припинок Максима Богдановича. Наступний припинок Максима Богдановича. Осторожно, двери зачиняются. Может, я сейчас и не успею начать мне на транспорте Припинок Максима Богдановича. Наступний припинок Комаровський ринок. Наступний припинок Комаровский рынок. Осторожно, двери зачиняются. Все, раз, два, три, четыре, пять. Я надо сюда. Уходи сюда. Это слишком 10:37, 10:26. Ну, нормально, если в 10:37. Припинок Комаровський ринок. Наступний припинок станція метро площа Якуба Колоса. 10:39. Наступний припинок станція метро площа Якуба Колоса. Осторожно, двери зачиняются. Поважанные пассажиры, выходите с транспортного засобу, не забывайте свои речи. Повідомляйте о речі, які знаходяться в салоні пасажирного водителя, а також по телефоні 102. Скажи, там сын мне куда она Припинок станція метро площа Якуба Колоса. Наступний припинок червоний. Наступний припинок червоний. Осторожно, двери зачиняются.
Проспект Незалежности. Наступный прыжок – проспект Незалежности. Осторожно, двери зачиняются.